Ҫулталӑкри чи лайӑх экспортер конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри виҫӗ предприяти. Ӑмӑртӑва ҫӗршывран пӗтӗмӗшле 1500 ытла заявка тӑратнӑ. 51-шӗ Чӑваш Енрен. Машина тӑвакан тытӑмра тӑрӑшакан экспортер номинацире иккӗмӗш вырӑна холодильниксем тӑвакан «Аркта» предприяти йышӑннӑ. Унта пӗчӗк тата вӑтам температурӑллӑ шкафсем, хӑвӑрт шӑнтакан аппаратсем туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсене суту-илӳре, халӑха апатлантаракан тытӑмра тата аптекӑсенче анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Чӑвашра ӑсталанӑ сивӗтмӗш Белоруссире, Азербайджанра, Киргизире тата Арабсен Пӗрлешӳллӗ Эмирачӗсенче паллӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑна агропромышленность комплексӗнче КМК предприяти тивӗҫнӗ. Компани тулашри суту-илӳре те пысӑк утӑмсем тӑвать. Вӗсем 2022 ҫулта 158 миллион тенкӗлӗх ытла продукцие экспорт мелӗпе ӑсатнӑ. Ҫулталӑкри ҫитӗнӳ ятарлӑ номинацире виҫҫӗмӗш вырӑна «Спецдеталь» предприяти йышӑннӑ. Ҫулталӑк экспортерӗ конкурса хутшӑнни паха таварсем кӑларакан предприятисене хавхалантарма май парать. Мария Шагарова, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.